Юха цул тӀаьхьа далий жайни тӀехь ламазехь олуш долчу суннатех иссолгӀа суннат, тӀаьххьара эттхьаг деш ваьлча деш долу доӀа аьлла. ТӀаьххьара эттхьаг, масала, хьо Ӏуьйра ламаз я кхин муьлхха суннат ламаз, цхьа эттхьаг бен доцуш долу ламаз хьо деш валахьа, и хуьлу хьан тӀаьххьара долу эттхьаг. Ткъа делкъа, малхбуза, маьркӀажа, пхьуьйра, иштта кхин муьлхха а ши эттхьаг долу ламаз хьо деш валахь, и шолгӀа эттхьаг хуьлу хьан тӀаьххьара дерг. Я кхин сов эттхьаг хьан нислуш далахь, башхалла яц, масала, маьркӀажа ламазна хьо тӀаьхьа висина жамаӀате тӀехӀоьттича, кхо эттхьаг нислуш меттиг хуьлу-кх. Иштта кхин масса а хуьлийла эттхьаг, башхалла яц, цу ламазехьа ахь салам даллий долу, и тӀаьххьара долу эттхьаг хьо деш ваьлча, аццехь доьшуш ду хӀара доӀа, аццехь кхочушдеш долу суннат ду хӀара. Ткъа хӀара доӀа дешар ваджиб ду я суннат ду аьлла, цу хьокъехь хилла Ӏелимнехан къовсам. Дукхах болу Ӏелимнаха иза суннат ду аьлла, диъ мазхӀабехь тӀетевжаш дерг а и суннат ду бохург ду, ткъа цхьаболчу Ӏелимнаха и доӀа дешар ваджиб ду аьлла. И ваджиб ду аьллачеран дикка тӀетевжийла а ю. ХӀун ю церан тӀетевжийла аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехьа, шаьш тӀаьххьара эттхьаг деш девлча, «فليستعذ بالله من أربع», аьлла. Аллахье диъ хӀуманах шаьш лардар дехалаш, я Аллахьаца диъ хӀуманах ларлолаш аьлла, омра деш аьлла Пайхамар. «فليستعذ» аьлла, омра дина Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа Пайхамар омра деш аьлла долу хӀума, и кхочушдар, и дар, и леладар вайна ваджиб хуьлуш ду. Нагахь цхьа къеггина кхин далил дацахь деана, и ваджиб долчуьра суннате дехьадоккхуш. Цундела хӀара доӀа леладар ваджиб ду бохучеран дикка шайн тӀетевжийла ю, Пайхамар омра деш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и аьлла хиларна. Ткъа вуьшта аьлча, иза суннат бен ца хилча а, цуьнан маьӀна дац, тахана цхьаболчара я дуккхачара ма леладара, суннат бен дацара иза бохуш долу, букъ тӀехьа кхийса йиш ю бохург дац иза. Сунната, муьлхха сунната, и суннат бен дацара и бохуш, букъ тӀехьа кхийса, цуьнан довза дезаш дац вайна. Вайна ламазехь я кхин йолчу Ӏамалехь долуш долу суннат, ваджиб, рукна, хӀара ваджиб ду, хӀара рукн ю, хӀара суннат ду аьлла, довза вайна коьрта хӀунда ду уьш? Церах хьан цхьаъ юкъара даьлча, хьайн ламаз кхочуш хилла я ца хилла? ХӀара айхьа цхьана кепара диснехь хьайгара, хьайна цунах и дисарна къа хилла, ца хилла, и довзархьама, цунах кхетархьама довза дезаш ду хьуна. Суннат дерг, ваджиб дерг, рукн дерг. Амма дац хьуна и довза дезаш, суннат бен дацара иза бохуш, букъ тӀехьа кхийса, цуьнан довза дезаш дац хьуна суннат дерг. Иштта кхетам, и бусулба дин кхетам бац иза. Асхьабаш цкъа а ца лелийна цу тайпа дерг. Суннат бен дацара иза бохуш, букъ тӀехьа кхуьйсуш. Мелхо а, и суннат муьлхарг ду хьоьжуш, цунах хетта а хоьттуш, цу тӀехь сутур болуша и лелош хилла. Ткъа иза муьлхха суннат хьокъехь дара. Амма хӀара доӀа, хӀокху доӀан хьокъехь хӀара суннат хилара гуттар а чӀогӀа, и суннат бен дацахь а, гуттар а чӀогӀа тергам бан безаш долу доӀа ду хӀара. ХӀунда аьлча цуьнан маьӀне, цуьнан чулацаме хьо хьаьжча, цу доӀанехь доьхуш дерг хӀун ду? Уггар коьрта хьан дахарехь кхин ца хиллала, уггар коьрта диъ хӀума ду цу доӀанехь доьхуш дерг. Жоьжахатин Ӏазапах ларвар, каш Ӏазапах ларвар, дуьнен чохь хьуна тӀеӀоттала йиш йолчу питанах, масала, цхьа галъелла тобанах, я цхьа муьлхха хӀуманах Ӏехавелла хьо галвалар, дуьненан агӀора я динан агӀора хьо галвалар, цу тайпа долу питанах хьо ларвара, валарна гергахь хьуна тӀедогӀуш долчу питанах хьо ларвара. Хьо вала меттавиллича, хьо динехь лелла хьан чекхволуш воллушехь, вала меттавиллича, аццехь гонахьа долуш ду шайтӀа хьо галваккха. ХӀинца хьан тӀаьххьарлера миноташ юй хууша, и тӀаьххьарлера хьан миноташкахь хьо галваккхахьа, хьан эхарт духий хууш. Аццехь хьан ден суьртехь, ненан суьртехь догӀуш а хьуна тӀехуьттуш а хьо Ӏехо гӀерта иблис. Цундела оцу питанах хьо ларвар а ду цу доӀанехь доьхуш. Юха кхин а коьртаниг а даджал питанах хьо ларвар ду цигахь доьхуш. Кхин хила йиш йоцуш коьрта долу диъ хӀуманах, оцу диъ питанах хьо ларвар ду цу доӀанехь доьхуш. Ткъа ахь ойла ехьа, суннат, фарза хӀора ламазехь ахь деш хӀара доӀа лелош хилча, цкъа маца делла а Дала хьуна цунах жоп лохь а, мел боккха къинхетам бу иза хьуна, кхин ца хиллал. Ткъа и доӀа ма ду, и цу доӀан меттиг ма ю, доӀанна нийса жоп луш йолу меттиг а. Цу доӀанна нийса жоп луш йолу меттиг ю, ламазехь тӀаьххьара эттахьиг деш ваьлча салам далале доӀа дар а, доӀан жоп луш йолу меттиг ю. Нийса цу меттехь деш ду хӀара доӀа. ТӀаккха нийса доӀан жоп луш йолчу меттехь ахь и деш а хилча, гуттар а сатуьйсийла ма ю хьан, ахь хӀора ламазехь деш и лелийча, цкъа маца делла а жоп лур ду-кх суна цунах аьлла. Я цкъа маца хилла а, даггара хила а ма тарло хьан и дешнаш. ТӀаккха гуттар а чӀогӀа сатуьйсийла ю хьан цуьнан жоп дала. Я кхин цкъа маца хилла а, цхьа кхин йолу доӀан жоп луш йолу меттигаш царний нисдала а ма тарло хьан иза. Иштта дерг дуккха а нисдала ма тарло хьан. Масала, молла кхайкхича къамат далале юкъахь хьан ламазехь нислохь. Ша эттахьиг деш ваьлча, тӀаьххьара эттахьиг деш ваьлча йолу меттиг яра хьан доӀан жоп луш йолу меттиг. ХӀинца шолгӀа меттигаца нисло хьан иза. Молла кхайкхарний, къамат дарний юкъахь хьан ламаз нисделча, юха и шолгӀа меттиг нисло хьан доӀан жоп луш йолу. ТӀаккха кхин догӀа догӀуш хьал нисдала тарло оцу юкъахь, кхо меттиг нисло хьан цхьаьна. Оцу юкъахь нӀаьна ухуш а тарло нисдала. Йиъ меттиг цхьаьна кхета хьан. Я мархин баттахь хуьлу и дерриге, масала, пхи меттиг цхьаьна нисло хьан. ТӀаккха Лайлатул-Къадр буьйсанна иштта кхин масане ду уьш. Цундела ахь хӀора хьайн фарза, суннат ламазехь деш и доӀа лелийча, цкъа маца хилла а хьуна цунах жоп хила агӀонаш йолуш, жоп хила сатуьйсийла йолуш а дуккха а агӀонаш ю хьан. Ткъа цунах хьан жоп хилча, хьан дуьне а, эхарт а ирсе хир долуш а чӀогӀа коьрта, кхин хила йиш йоцуш, хьан дуьненан, эхартан долу дахарехь а коьрта долу диъ хӀума ду цу доӀано чулаьцнарг. Цундела суннат аьлла, букъ тӀехьа ахь кхуш хилча, букъ тӀехьа кхош йиш йоцуш коьрта доӀа ду и доӀа. ТӀаккха хӀара доӀа динчул тӀаьхьа, кхул тӀаьхьа кхидӀа, аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхидӀа шена шена луъург доьхийла цо аьлла. ХӀара доӀа, эттахьиг деш ваьлла, Пайхамарна салават а дуьллий, хӀара доӀа до ахь, тӀаккха цул тӀаьхьа кхин хьайна лууш долу доӀа дан йиш ю хьан. Кхин хьайна лууш долу доӀа уьш а суннатехь Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деш лелийна, шен асхьабашна Ӏамийна доӀанаш ду, уьш а юха ламазах лаьцна жайна доьшучу хенахь яздеш билгалдийр ду вай. Церах хьайна лаахь, церах доӀа до ахь, хьайна лаахь, вуьшта хьайн цхьа кхин деха дезаш долу хӀума доьхур ду-кх ахь. Я хьайна лаахь, оцу суннатехь долчу церах кхин муьлхха цхьа доӀа а дина, цул тӀаьхьа кхидӀа хьайн вуьшта деха дезаш долу кхин хӀума а доьхур ду ахь. Башхалла яц, иштта а мегар ду, мелхо а дика хир ду ахь сов мел до, алсам мел до. Иштта и ду хӀокху доӀанах дерг. Амма вай тӀаьхьа кхулла тӀаьхьа бохуш долу важа доӀанаш ахь ца дахь а, деш лело коьрта доӀа хӀара доӀа ду.